Bi? Kinan kenapa? Nih, Oma. Kalau jalan nggak pakai mata ya begini nih. Baru lari aja, jatuh. Untung cuma kesleo. Coba kalau patah. Ya ampun. Sebentar. Jumi. Ya, Jum, tolong ambilin kompres, anduk, es, sama itu tuh, balsem. Nanti buat ngolesin kakinya non Kinanti. Cepet ya. Siap, Oma. Sakit ya? Ayo Jum, cepetan. Iya, Oma. Ayo. Udah, sini aja. Ini pelan-pelan kok. Kenapa? Jangan dipaksa. Pelan-pelan. Aduh. Ntar, buka dulu sepatunya. Pelan-pelan Tuhan. Aduh, sakit. Belum diapa-apain. Pelan-pelan buka sepatunya. Tahan. Aduh sakit, Mas. Pelan-pelan, Bi. Baru ditempel handuknya, belum diapa-apain. Sakit. Ya udah tahan. Aduh, pelan-pelan jangan ditekan-tekan gitu dong. Ya habis salah sendiri. Lari nggak pakai mata ya begini. Jatuh kan? Seleo. Udah tahan. Usahain aja bisanya. Aduh sakit. Ya sakit tapi kenapa saya dipukul? Dendam kamu sama saya? Sengaja? Sakit. Tahan. Sakit, bikin sakit orang juga. Aduh sakit. Mbak Manda. Manda. Maaf Tamuda, ini berkasnya saya taruh mana ya? Kamu bawa lagi aja. Besok saya beresin semuanya. Jadi ini semua saya bawa lagi. Kamu nggak dengar saya bilang apa barusan? Kamu bawa lagi, kamu taruh di atas meja kerja saya, besok saya beresin semuanya. Nggak lihat kamu, saya lagi ngobatin istri saya. Baik kalau gitu. Saya permisi. Ya. Mas, nasi udah? Apa mau ditambah lagi? Udah cukup. Mas cobain ayamnya ya. Ya, boleh. Sarah, kamu udah pulang. Kebetulan, kita makan sama-sama yuk. Ayo sayang. Enggak. Kenapa sih tuh anak? Karina, sebentar ya. Sarah, kamu tuh kenapa sih? Datang-datang udah bikin ribut. Itu loh tante kamu udah bikin masak makan malam buat kita. Ayo kita makan. Enggak. Aku nggak mau makan sama papa yang jahat dan tante yang gatel itu. Kamu ngomong apa sih Sarah? Papa ngaku aja. Papa pacaran kan sama si tante gatel itu? Iya kan? Mama udah nggak ada. Mama udah hilang. Dan sekarang gue sendirian lagi.
Pokoknya gue bakal balas semua orang yang udah bikin mama gue hilang. Lihat aja. Woi, tambah dong. Siap bosku. Ana. Kemana ya? Permisi. Ini ya minumannya. Thank you, Yana. Sama-sama. Kamu mau kemana sih? Buru-buru banget. Temenin dulu dong. Minum sebentar. Kak, aku lagi kerja, sorry aku buru-buru. Udah, Lana. Gak apa-apa, temenin dulu dong. Kak, gak enak aku. Kak, sorry. Kamu tuh yang apa-apaan? Kenapa sih kamu nuduh papa yang bukan-bukan? Kalau papa nggak jahat, kenapa papa nggak coba hubungin pengacara yang mama mau? Aku tahu alasannya kenapa, Pak. Karena papa mau kan berduaan sama si tante gatel itu, iya kan? Sarah, papa bukan yang nggak pernah hubungin. Cuman nggak sempet aja. Alah udah deh, Pak. Papa nggak perlu bohong lagi sama aku. Aku udah tahu semuanya. Sekarang papa nggak usah khawatir. Karena aku udah berhasil hubungin pengacara yang mama mau. Dan nanti sebentar lagi istri sah papa akan keluar dari penjara. Tumben banget jam segini udah ngantuk ya. Oh, itu mungkin efek dari obat yang Tuhan udah minum kali. Udah mendingan sekarang tidur, biar cepet sembuh. Cepet banget udah tidur. Ngorok lagi. Hai cantik. Kak, tolong jangan gak, aku lagi kerja. Kamu tenang aja, Ana. Aku cuma pengen nanya kok. Kak. Kapan kamu pulang kerja? Buat apa ya kan nanya? Ya, aku cuma pengen mastiin. Kapan kamu bisa nemenin aku minum-minum? Paling nggak kalau kamu nggak bisa nemenin aku, kamu temenin aku di sini ya. Kak, lepas. Kak, please. Ana, udah temenin aja ya. Kak, please. Gak bisa, Kak. Udah temenin aja, Ana. Ih, aku panggil security ya. Kamu lihat aja ya, Ana. Aku pasti bakal bisa dapetin kamu.
Anak gue duluan ya. Hati-hati ya. Bye. Anak, udah mau pulang ya? Mau gue enterin nggak? Gak usah, gue sendiri makasih. Anak, Lu apa sih? gue tuh cuma pengen ngajakin lo seneng-seneng, Anak. Lo sekarang ikut gue ya, gue antar. Gue gak mau. Apaan sih? Gue gak mau. Apa gue gak mau? Gue gak mau. Ih, apa gue gak... Berani-berani nih cewek sama gue. Tapi lo tenang aja. Gue gak bakalan nyerah buat dapetin lo. Ngapain kamu deket-deket saya? Kamu meluk-meluk lagi. Ih, Tuan Muda meluk-meluk saya juga. Kamu tahu nggak di batasnya? Tadi kamu tuh di area saya. Lagi tidur, ngambil-ngambil kesempatan ya? Mungkin tadi saya ngelindur kali. Maaf. Apa? Curi-curi kesempatan ya?